Con el tema del bruxismo. Hoy os voy a enseñar cómo relajar ese músculo que es el más importante, el masetero. Vamos a poner los dedos debajo del pómulo y ahí, haciendo presión, abriremos la boca. Esto, la idea es repetirlo unas 10 veces. Tener cuidado porque en el momento en el que abrimos, al estar haciendo la presión, resulta un poco molesto. Una vez lo hayamos hecho unas 10 veces, volvemos a colocar los dedos aquí y, dejando la mandíbula relajada, bajamos las manos y nos vamos dando un masaje en ese mismo músculo. Vamos un poco más hacia adelante, un poco más hacia detrás y así iremos relajando esta parte. A ver si mañana os grabo un vídeo sobre cómo estirar la musculatura y cómo liberar esta articulación.